Swastiastu. Rahajeng alit-alité makasami, punapi gatra? Dumugi sami rahayu lan becik-becik kémanten nggih. Ring patemon rahinané mangkin, iraga jagi mlajah satua Bali lumrah lan unsur intrinsik sareng unsur ékstrinsik sané wénten ring satua Bali lumrah nggih. Alit-alité piarsayang sareng-sareng. Sané kapertama, pengertian satua Bali punika pateh tekén cerita rakyat ring bahasa Indonesia. Inggih punika carita rakyat sané nglimbak ring Bali utawi sané wénten ring Bali. Satua Bali puniki nglimbak ring Bali pinaka sastra lisan nénten madaging pesengan utawi aran sané ngawi, lan nénten kauningin ipidan kakaryanin. Nah, alit-alité, satua Bali puniki tidak tahu siapa yang membuat dan kapan dibuat. Dan satuanyané sampun kapupulang oleh panyuluh bahasa Bali dan satuanya niki sudah dikumpulkan oleh penyuluh bahasa Bali. Laut soroh atau jenis satua Bali. Satua-satua ring Bali dados kaparak dados pitung soroh, inggih punika satua sami soroh buron utawi fabel. Umpama, lutung tekén kakua, cicing tekén kambing, miwah sané lianan. Kemudian, satua buron miwah manusa, umpama, crucuk kuning lan pancubling. Nah, niki binatang dan manusia. Kemudian, satua manusa miwah manusa, umpama Pan Balang Tamak, I Belog. Nah, ini cerita manusia dengan manusia. Kemudian ada satua déwa miwah manusa, umpama Rajapala, I Lengar, lan Bagus Diarsa. Nah, niki satua déwa dan manusia. Laut wénten satua déwa miwah raksasa, umpama I Tuung Kuning. Satua déwa miwah buron, umpama Ni Dyah Tantri, Tantri Kamandala. Kaping untat, satua manusa, déwa miwah buron. Nah, niki campur nggih, wénten manusia, déwa, dan binatang. Umpama Bawang Kesuna lan Cupak Grantang. Mangkin ceciren satua Bali atau ciri-ciri cerita Bali. Nah, niki wénten pesengan utawi adan atau nama nggih. Ada tokoh-tokoh, namanya siapa saja, dan kemudian ada unteng satua sané patut rereh suksemané atau makna yang tersirat. Kemudian nganggén kruna pamahbah upami ada koné katuturan satua atau pada zaman dahulu, nah, seperti nika ring bahasa Indonesia. Wénten nganggén kruna lantas, laut, suud kéto. Nah, niki termasuk kruna penyambung nggih, yang selanjutnya setelah itu seperti orang bercerita. Lan wénten teges sané kasinahang. Inggih punika unteng satua utawi téma sané patut katulad indik gotong royong, karma pala miwah sané lianan. Nah, niki téma sané wénten ring caritanyané nggih. Unsur satua Bali. Unsur satua Bali utawi cerita Bali sama seperti cerita-cerita lainnya pada umumnya nggih. Wénten unsur intrinsiknya, yang maarti unsur sané ngwangun karya sastra ring dalam satua. Sedangkan unsur ékstrinsik, unsur sané ngwangun ring jaba utawi luar satua punika. Nah, niki penjelasan ring unsur intrinsik satua. Punika wénten unteng utawi téma. Inggih punika dasar cerita wiadin unteng pikayun sané ngadasarin ngaé satua. Lelintihan utawi alur cerita. Wangunan satua sané kawangun uli makudang-kudang wiadin kajadian. Inggih punika wénten sebab akibat. Pragina utawi pemeran atau tokoh-tokoh yang ada di dalam cerita punika nggih. Jadma ané di satuané ento tur nuturang parisolahné, luiré pragina utama wénten antagonis utawi jahat, pragina protagonis utawi baik, lan pragina sampingan utawi pemeran pembantu. Wénten genah utawi latar. Niki tempat utawi tongos ceritanyané. Paribasa utawi majas atau gaya bahasa. Nah, dalam bercerita pasti wénten gaya bahasa yang bisa membuat pembacanya suka dengan ceritanya, nggih. Wénten diksi, nah, pemilihan kata, dan terakhir wénten piteket utawi amanat yang ada dalam cerita. Sedangkan unsur ekstrinsik satua wénten latar belakang sané ngaryanin utawi yang membuat dan latar belakang penulisnya serta keadaan yang ada di masyarakat. Nggih, niki alit-alité salin ring buku catetan bahasa Bali nggih. Yéning alit-alité sampun wusan mencatat, ngiring alit-alité malih latihan nyurat aksara Bali nggih ring buku latihan. Membuat aksara Hanacaraka. Nika penuh alempir buku tulis. Tulis sané rapi lan nganggén pensil. Tulis sampé da manten nggih, sambil iraga latihan sedikit demi sedikit agar bisa menulis aksara Bali dengan baik dan benar. Nggih, asapunika patemon iraga ring rahinané mangkin. Dumugi alit-alité setata semangat belajar di rumah lan setata menjaga kesehatan nggih. Sampai bertemu di video selanjutnya. Selamat belajar. Suksema. Ibu puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.